Sì, quando che mancava poco, era. Sì, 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 la prima. Che devo decidere ancora queste cose.